KBC Muna Online TV kaw nna Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Nu wa ni, anhte KBC a ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw a npu e jawm n-gun la ga. Chyum mungga hti na re ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa a nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai. Ya matut nna, Hebre laika daw kaba 12 kaji 3, nanhte a myit masin gawng run ai hte hki ba ai n hkrum malit ga, yubak kap ai ni a lata hte dai hte wa ndang kalang di kau hkrum sha ai wa hpe myit dum nga mu. Tsawra ai nu wa ni, anhte ya hti lai mat wa sai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 laman hta, Karai Kasang gaw Abraham hpe e lamu ga mungdan jaw na, amyu kaba shatai na, chyeju daju shatai na, nga na shaga la ai re ai. Ndai shaga la ai lam hpe e Abraham na ai shaloi e, kamsham ai myit hte e pru hkawm sa wa ai, ngu lam anhte Chyum mungga kaw e mu lu nga ai re. Nu wa ni, ndai hte seng nna, Hebre laika daw kaba 11 kaji 8 hta e, Abraham gaw sali wunli hkam la na matu shaga la ai hkrum yang, gara de sa wa na re ai n chye timung, kamsham ai myit hte pru hkawm sa wa ai, ngu lam anhte ndai kaw e, Hebre laika daw kaba 11 kaji 8 kaw tsun da lam mu lu nga re ai. Nu wa ni, ndai Chyum mungga hta e, gara de sa wa na re ai n chye tim, ngu ai lam hpe anhte bai myit dat yu shaloi, Abraham gaw Karai Kasang shaga la ai hkrum tim pyi, gara de sa wa na n chye ai majaw, shi hta e myit ru myit tsang ai lam, myit hkyi lit li ai lam ni gaw hkrum sha na re ai, ngu lam anhte Chyum mungga masa hku na anhte mu lu nga ai re. Rai timung, Abraham a makam masham gaw Abraham hpe e n-gun marai jaw ya ai hte e, Karai Kasang shaga la mungdan de e pru hkawm sa wa nna, chyeju hkam la lam anhte Chyum mungga kaw e mu lu re ai. Nu wa ni, ya dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, amyu hte mungdan hpe e gaw gap sa wa ai hkrun lam hta e, anhte hkrum hkra ai yak hkak jam jau ai lam ni law law rai sai. Nkau mi tinang a lamu ga dum nta hten run hten tsa ai ni, nkau mi kaning dum nta masha ni si hkrung si htan hkrum ai lam ni, hpaga yun ga hkalut kau ai lam ni, kashu kasha ni jawng lung yak ai lam ni, lam amyu myu dai ni anhte hkrum hkra re ai. Ndai zawn re yak hkak lam ni a majaw, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw e, myit ru myit tsang ai lam, myit hkyi lit li ai lam, myit mada shara n nga mat ai zawn e, tinang nan atsam n rawng mat ai zawn, n-gun n rawng mat ai zawn, anhte hkam sha lu nga ai re ai. Karum na masha tam n mu ai zawn nga na hkam sha lu nga re ai. Ndai zawn rai hkam sha wa jang, shinggyim masha gaw myit daw hten mat wa ai hte e, magam bungli galaw ai kaw e hkra wa lu nga re ai. Dai majaw, nu wa ni, amyu mungdan hpe e gaw gap lu na matu, shawng nnan anhte a myit ru myit tsang, myit hkyi lit li ai lam ni mahkra hpe anhte gaw tawt lai hkam jan lu na matu shakut ra nga lam re. Hebre laika daw kaba 12 kaji 3 hta e, ya anhte hti lai mat wa sai hte maren, myit masin gawng run ai hte e hki ba ai n hkrum na matu, Hkristu hpe e myit dum nga ra ai lam tsun tawn da nga re ai. Nu wa ni, ndai gaw anhte a myit ru myit tsang, myit hkyi lit li ai lam, myit daw hten ai lam hpe e, Hkristu hpe e myit dum nna bai awai la ra ai lam, n-gun shaja la ra ai lam tsun tawn da ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte makam masham lam a masa lam hku nna, anhte a dai ni hkrum hkra nga ai myit ru myit tsang, myit hkyi lit li lam ni, myit daw myit hten ai lam yan ni kaw na anhte tawt lai hkam jan lu na matu, n-gun la na matu, lam masum hku na anhte chyawm myit yu ga. Nambat langai hta, wenyi makam masham lam hta e anhte shang lawm ra ai. Nu wa ni, makam masham hte seng ai magam bungli kaw e galoi mung shakut shaja shang lawm ai ni gaw, myit ru myit tsang ai lam, myit daw hten ai lam, myit hkyi lit li ai lam ni hpe e kaga makam masham kaw e n shang lawm ai ni hta e grau nna hkam jan lu ai, mai tsai lawan lu ai, tawt lai lu ai, ngu lam hpe e anhte myit hpaji ninghkring ni tsun tawn ta kaw anhte mu lu nga ga ai re ai. Nu wa ni, anhte makam masham hte seng ai magam bungli lam ngu shaloi gaw, nawku hpung kaw na anhte woi awn galaw nga ai, nawku daw jau hpawng ni, dinghku hpawng ni, anhte shada da n-gun awai hpawng ni, anhte langai hkrai galaw ai chyum laika hti akyu hpyi ai lam ni mahkra lawm nga re ai. Dai zawn galaw ai majaw, anhte a myit masin hta hkam sha nga ai lam, anhte hkrum hkra ai lam ni gaw kaja ai maga de anhte shadu lu nga re ai. Ga shadawn, anhte dai ni hkrum hkra nga ai lam gaw Karai Kasang hte e grau ni htep wa na matu re. Karai Kasang gaw anhte a makam masham hpe e chyam dinglik yu nga ai, ngu lam gaw anhte hpe e yak hkak jam jau lam a kapran kaw e n-gun jaw ya lu nga re ai. Anhte shada da makam masham lam hta e kahkyin gumdin nga ai majaw, shada da kanawn mazum lu ai, tsun dan hkai dan hkat lu ai hte, anhte makam masham hpe mung shangang la lu na lam rai nga ai. Dai majaw, Roma laika daw kaba 10 kaji 17 kaw gaw, kamsham ai gaw na la ai kaw nna, na la ai gaw Hkristu a mungga majaw pru wa sai, nga na tsun tawn ta nga re ai. Makam masham shangang la lu na matu, makam masham hte seng ai nawku daw jau hpawng ni kaw anhte shang lawm ra ai, dai kaw she anhte mungga mung na la lu na rai nga ai, ngu lam re ai. Nambat lahkawng hta e, tinggyeng akyu n tam ai sha, karum kahtau ai magam bungli hpe anhte galaw ra nga ai. Nu wa ni, anhte Kasa laika daw kaba 20 kaji 35 kaw e, hkam sha ai hta e jaw ya ai gaw grau a lu ai, nga na Yesu Hkristu tsun ai hte maren, nanhte hpe bai kahtap tsun dat ai, nga na tsun tawn ta nga re ai. Hebre laika daw kaba 13 kaji 16 kaw mung, gam jaw gam ya lam hpe e n malap na matu, dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai wa, sharawng awng ai lam re lam tsun tawn ta nga lam re ai. Dai majaw, nu wa ni, dai ni anhte tinang nan yak hkak jam jau hkrum nna myit daw myit hten nga ai rai tim pyi naw gaw, tinggyeng akyu n yu sha, masha hpe e karum kahtau ai magam bungli kaw e anhte shang lawm ra nga re ai. Dai gaw, anhte a myit masin a a lu ai lam, kabu gara lam hpe e shabyin lu ai hte, ngai gaw akyu naw rawng nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Tinggyeng akyu n tam ai karum kahtau ai ngu shaloi, anhte ja gumhpraw karum kahtau lam, ja gumhpraw n lu karum kahtau jang, masha wa akyu rawng ai baw, tinang a mahkrum madup ni hpe e garan kachyan ai lam hte e, anhte lu ai ahkying aten ni hpe e manang wa matu jaw ya ai lam ni lawm nga re ai. Ndai magam bungli lam yan ni mahkra gaw anhte a makam masham masa mung rai nga hte e, anhte a myit masin hpe e a lu shangun ai lam rai nga re ai. Nu wa ni, nambat masum ngu na gaw, kaning re ahkying aten ladaw hta myit ru myit tsang myit hkyi lit li ai hkrum tim pyi naw, magam bungli lama ma gaw galaw nga ra ai, ngu lam re. Nu wa ni, magam bungli galaw ai ngu shaloi gaw, ja gumhpraw tam ai lam lawm ai. Ja gumhpraw lu yang, anhte yak hkak ai lam nkau mi hpe hparan kau lu na lam, hparan kau lu na lam rai nga re ai. Dai hte maren, kaga magam bungli ni, anhte ja gumhpraw n lu tam ai ni, n mai tam ai ni gaw, tinang a kaw dinghku dum nta kaw dun ye ai zawn re, rai hkrut ai zawn re, bai na hka ja ai zawn re, kaga lam ni, magam bungli hte seng ai lam ni hpe galoi mung matut manoi galaw nga ra lam re ai. Dai gaw, anhte a myit masin kaw e byin pru nga ai myit daw myit hten na lam hpe e malap kau shangun nna, myit mada shara jaw ya lu ai lam rai nga ai. Anhte Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 23 hta e, amu bungli galaw shakut ai lam shagu gaw akyu rawng ai, baw law ai lam gaw masha hpe matsan shangun ai, nga na tsun tawn ta nga re ai. Dai hte maren, 2 Htesaloni laika daw kaba 3 kaji 10 hta e, amu bungli n galaw wa gaw shat pyi n sha u ga, nga na tsun tawn ta nga re ai. Nu wa ni, anhte magam bungli galaw ra lam law law nga ai, yak ai hkak ai nga na hkring nga, mau nga na ten n nga ai. Magam bungli galaw gaw anhte a myit daw myit hten ai lam hpe e mai kaja de e myit mada shara lu la na zawn re, n-gun atsam marai ni shabyin lu ai ngu hpe anhte myit dum nna shakut shaja sa wa ra na lam re ai. Nu wa ni, ya tsun mat wa sai lam masum gaw, dai ni anhte galaw yang, aloi ali rai galaw mai baw magam bungli lam, anhte lu galaw magam bungli lam rai nga re. Dai majaw, anhte myit daw myit hten nna n-gun kya mat wa ai ahkying aten ladaw hta, myit daw myit hten nna anhte amyu sha lam, hpung lam, anhte makam masham hte seng ai lam hte tinang a kun dinghku hte seng na magam bungli n kam galaw mat wa ai zawn, myit daw myit hten mat wa rai yang, ndai lam masum hpe myit dum nna anhte makam masham hpe shangang la na matu re ai. Anhte Abraham gaw yak hkak jam jau ai hkrum mai ai shawng lam gara de sa wa na re n chye ai rai tim pyi naw gaw, sali wunli hkam la lu na matu, makam masham hte e tinang a myit n-gun hpe shaja nna, Hkanan mung de pru hkawm sa wa zawn, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte hpung masha ni, sape hpung masha ni mahkra, anhte a amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta, yak hkak jam jau hkrum ai lam, myit daw myit hten ai lam ni, law law a kapran kaw rai tim pyi naw gaw, dai lam ni mahkra hpe e tawt lai hkam jan lu nna, Yesu Hkristu hpe galoi mung myit dum ai hte e, amyu mungdan gaw gap ai magam bungli hta e shakut shaja sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi htawn tsun n-gun jaw re, chyeju kaba sai.